Деррига хьалчун хьамсара дешархой. Тахан вай гӀалгӀай метта грамматика экзаменационни болх бергба ийслагӀча классе. ТӀаккха тесташца беш бола болх дӀахьоргба вай. Тесташ вай дешар шу дӀадоладеннача хана, сохка денз тесташца болх беш, из болх мишта бе беза шоана хов. Цу чу ювцаш йола темаш малагӀаш я, цу чу ювцаш йола темаш я вай юххьанцарча классе денз оаш мел Ӏомадаьча грамматикагӀа, цу грамматикагӀа лаьца да цу чу дувцар. Масала, хӀанз дӀадолалуча хана хьалхара хаттар да: малагӀча мугӀара тӀара алапаш оаз белгалъяц аьнна. ТӀаккха из оаз белгал ца еш дола дош, алап малагӀа да, шоана кхоалагӀча, диълагӀча классе денз, хана денз ховш да. МалагӀаш да уж? Укхаза латт е, б, чӀоагӀа хьарак, кӀаьда хьарак, ы, ф, у, о, а, б, в, г аьнна, дӀадийкъа латт уж. ТӀаккха цигачара оаш де дезар фуд хӀанз укхаза? Е нийса вариант хьахоржаш хилча, чӀоагӀа хьаракки, кӀаьда хьаракки да, уж оаз ца луш дола алапаш уж да. ТӀаккха уж оаз ца луш дола алапаш, чӀоагӀа хьарак, наггахьа шоана ха дезаш цхьаькха хӀама да, чӀоагӀача хьарако йиш хоадора хьарак из нийслуча хана, цу хана цо оаз лу, масала, фу, тоъ, даъал яхаш долча дешашка, мукъача оаза тӀехьа из чӀоагӀа хьарак латташ хилча, цу хана, наггахьа йолча хана оаз луш, кхы вешта цу деша юкъе оаз ца луш дола хьаракаш да чӀоагӀа хьаракки, кӀаьда хьаракки. ШоллагӀа дола тӀадиллар да, шоллагӀа дола хаттар цу юкъе вай. Деша хьалха латташ хилча, е ши оаз белгалъеш дола алапаш малагӀаш да? Уж эрсий метта, гӀалгӀай метта грамматикагӀа оаш Ӏомаде, шоана дика ховш да, деша хьалха латташ хилча, хоадоре, къоастара хьаракашта тӀехьа латташ хилча, мукъача оаза тӀехьа латташ хилча, ши оаз луш дола алапаш мала уж да: е, ё, ю, я. Вай укхаза дӀаязъяь латташ хьал, укхаза вай мугӀарашка шо дӀахьош хилча, шун тесташка шоана корадоагӀаргда, нийслургда уж. Цу тайпара нийса болх, нийса вариант хьалаха еза оаш. ДӀахо кхоалагӀа дола хаттар да, барт бар дола цхьанахетта дешаш. Дешай бувзам, дешашта юкъера бувзам вай Ӏомадаьд, из оаш школе Ӏомаду массаза дешай бувзам. Цхьанахеттача дешашта юкъера бувзам оал цунах. Уж да барт бари, урхалдари, тӀатовжари оал царех. Барт бар яхар сенах оал барт бар? Барт бар да цхьан дожари, цхьан хаттари, цхьан таьрахьи барт беш долча цхьанахеттача шин дешах оал из барт бар. Масала, мерза Ӏаж, хоза Ӏуйре, дошо гийре, дошо гӀоз яхаш дола дешаш. Цхьанахеттар, ши дош да уж, цхьанахетта дешаш оал царех. Укхаза латт цу тайпара долхаш: сиха воагӀар, сийрда вахар, ручкаца яздар, зурма лакхар яхаш долча диъ вариантах шун хьанийса вариант я б, сийрда вахар яхар. Ф, вахар, вахар мишта, сийрда. Цхьанахеттара дешаш, уж барт бар дола дешашка шоана ха дезар цхьаькха хӀама да. Цу чу къоастам хул, карара дош къоастам хул, кертера дош, цӀера дош да, хӀама белгалдеш дола дош да, из хӀаман белгало, из хӀама сенах хьаяь хьокхаш дола къоастам, из карара дош хул. ДӀахо йодаш дола хаттар да, оазел дукхагӀа алапаш дола дош малагӀаш да, оазел дукхагӀа алапаш яхилга, из шоана вай тхьовра юххьанца аьнна дола дешаш санна да, из цу юкъера хьахоржаш хилча укхаза латт дӀаяздаь. Яшки, йиӀиг, кагги, соттае яхаш дола дешаш. Укхаза яшки, соттае яхаш дола ши вариант лаха езаш хул. ДӀахо хӀанз вай урагӀанара урок иштта лоаца хиларах аз шоана кердадоаккхаргда вай грамматика бокъонах Ӏомаяь йолаш йола темаш. Масала, цу итт темах лоаца да вай оазаши алапаши. Сенах оал оазаши алапаши? Из оаз вай дӀаоалаш вайна хьахозаш яр я оаз, а алапаца из хьахозаш йола оаз дӀаяздеш дола хьараках алап оал вай. ТӀаккха ши оаз лу алапаш вай тхьовра белгалдир, даш деша оттам, дош, сенах оал дош, дош цхьа моллагӀа долаш дола хӀаман маӀан хьагойташ дола оазех вӀашкаделла хул. ТӀаккха цунна, цу деша, из деша оттам латт, морфемика оал цунах, деш хьалхе, овле, деш тӀехье, суффиксе. Деш чаккхе, деш тӀехье яц, деш тӀехье къаьстта йода вай. ТӀаккха из овла юкъара дакъа ба, из кертера хӀама белгалдеш дола, маӀан хьахьокхаш дола дакъа да, из юкъе хила йиш я, цун деш хьалхен хьалха латт из, суффикс деш овла тӀехьа латт, чаккхе тӀехьа я. ТӀаккха чаккхенаш, вай цӀера дешай чаккхенаш аьнна, е цхьаькха тема хӀанз цун, цу теста юкъе нийслургда шоана, гӀалат доацаш яздаь мугӀ белгалбе аьнна. Цигача Хьахьокха хьабелгалдеш масех вариант я, цу вариантах цхьацца дола дешаш чаккхен оазаш тӀехьара гӀалат долаш я уж. Шоана ха дезар цхьа хӀама да, цӀердаша чаккхенаш, цӀердаша чаккхенаш дукха лени, цхьоалла лени таьрахь. Дукха лен таьрахь лелаш хул цӀердашаш, цхьоалла лен таьрахь, дукха лен, цхьоалла лен таьрахьага, дукха лен таьрахьага долаш хилча, аш яхаш йола чаккхе тӀакхет цига, ихье аш яха чаккхе. Цхьадола дешаш олан чаккхен деррига дош хувцалуш хул, масала, йоӀ вай аьлча мехкарий оал вай, воӀ аьлча къонгаш оал вай дукха лен таьрахь. А вешта йиӀиг аьлча йиӀигаш оал, кӀаьнк аьлча кӀаьнкаш оал, цига чаккхе хувцалу, аш яхаш йола чаккхе тӀакхет цига. ДӀахо синтаксис. Сенах оал синтаксис? Синтаксис дешашта юкъера, предложени чу дешашта юкъера бувзам хьахьокхаш дола Ӏилман дакъа да. ТӀаккха синтаксиса чудоагӀаш, чуйоагӀа цхьанкхийтта дешаш, цу чудоагӀа предложени корчамаш, причастный, деепричастный корчамаш. Уж къаьст-къаьста хӀанз вай уж хьабелгалъергья из. Эггара хьалхагӀа вайна ха дезаш дар фуд? Сенах оал цхьанкхийтта дешаш, тхьовра дийца ма дийцарий вай, цхьанкхийтта дешаш, уж шоашта юкъе бувзам болаш, вӀашагӀкхийтта шиъ е масех дош да, цаӀ кертере, вож е вожаш карара хулаш. Тхьовра вай аьннача тайпара, дошо гийре, сийрда ди, хоза малх, вода наьнаца, бургацагӀа ловза яхаш дола дешаш да, уж царна юкъера бувзам, барт бар вай аьлар, тхьовра барт бар да, таьрахьи, дожари, класси цхьана барт беш дола дешагӀа из барт бар оал, урхалдар оал, управление эрсий меттала аьлча. Кертерча дешо карарча деша шийна дезача, цу дӀадехача дожаре из Ӏоотташ хилча, масала, ловза бургацагӀа, вода наьнаца, иштта кхы дӀахо. Предложени вай ма аллара, из цхьан дешах е масех дешах латташ йола, е масех дешах хила йиш йолаш я аьлар вай, чакхъяьнна уйла йолаш. Масала, масал доаладе, тахан ара бӀайха малх хьежа яхар предложени я. Из предложени цхьалхане предложени я. Цу предложени чу, хӀара предложени чу грамматически лард хул. Грамматически лард оал кертерча маьженех. Кертера маьженаш я гӀалгӀай метта подлежащие, сказуемые, карардари. Уж къаьст-къаьста вай дувцаш хилча, подлежащее предложени чу дувцаш дола хӀама да, из фуд хьахьокх, фуд. Предложени чу дер хьахьокхаш йолча маьженах сказуемый оал. Подлежащее хаттараш мала, фу, хьан, се, во да, шоана хов. Сказуемый хаттараш фу ду, фу даьд, фу дергда, фу хул, фу дергда, фу хургда яхаш дола хаттараш да. ДӀахо предложени чу кертерча маьженал совгӀа кертерза маьженаш я. Уж лоаттаме, къоастаме, кхоачаме яха маьженаш я. ДӀахо предложенеш хул яьржа, яьржанза. МалагӀа предложенеш я яьржараш? Яьржа предложенеш я шийна чу кертерча маьженал совгӀа кертерза яр цаӀ мукъа отташ хилча яьржа хул из. Масала, малх хьежа вай оалаш хилча, яьржанза предложени я из. Тахан малх хьежа вай аьлча, яьржа предложени я. Яьржанза яр чу кертерза маьже йоацаш яр я из. Кертерзача маьженаш предложенеш йоаржаю, цу чу дувцаш дола хӀама, из маца дувц, мишта хиннар, мишта да, хӀама мишта да, фу бахьанца хиннад хьахьокх цар. ДӀахо предложенеш я вай ювцаш хилча, чоалхане цхьанкхийтта предложенеш я, чоалхане караре предложенеш я, уж а цу тесташта юкъе, шо оаш бе болча балха юкъе шоана нийслургйолаш я уж предложенеш, вай укх шера дукха йийца, уж дукха Ӏомаяьй уж предложенеш, чоалхане цхьанкхийттара ераш я. Фу, малагӀа я эггара хьалха вай аьлча, из чоалхане предложени яхар. Чоалхане предложени я масех грамматически лард шийна чу йола предложени я из чоалхане яр. Масала, Ӏуйранна малх хьежар, бакъда делкъа тӀехьа догӀа дийлхар аьнна оалаш йолча предложени чу, цу чу шиъ грамматически лард я: малх хьежар, догӀа дийлхар яха шиъ грамматически лард я цу чу. Шиъ е дукхагӀа грамматически лард шийна чу йолаш йола предложени чоалхане предложени я. ТӀаккха чоалхане предложенеш вай ма аллара, чоалхане цхьанкхийтта, чоалхане карара я уж. Карара, цхьанкхийтта предложенеш я лоӀамеча дакъагӀа, масех лоӀамеча дакъагӀа латташ. Масала, хӀанз вай аьнна йола Ӏуйранна малх хьежар, бакъда делкъа тӀехьа догӀа дийлхар яхар, из чоалхане цхьанкхийтта предложени. ХӀана я из чоалхане цхьанкхийтта предложени? ХӀана аьлча, хӀара дакъа вай дӀадекъаш хилча, лоӀаме да уж чакхъяьнна уйла йолаш. Малх хьежар, Ӏуйранна малх хьежар цхьа предложени хила йиш я, делкъа тӀехьагӀа догӀа дийлхар аьлча, из предложени хила йиш йолаш я, из бакъда яхаш долаш дола хоттарги царна бувзам беш, хьахьокхаш йола чоалхане цхьанкхийтта предложени я из. ДӀахо предложенеш хоттаргаш долаш доацаш хила йиш йолаш я. Хоттарг сенах оал аьлча, хоттарг цхьан тайпара маьженаш я, цхьан тайпара маьженашта юкъера бувзам, предложени чу цхьан тайпара маьженаш ювзаш, цхьалхане предложенеш, чоалханеча предложени чу цар бувзам хьахьокхаш дола гӀулакха дакъа да хоттарг. ТӀаккха чоалхане карара предложени. МалагӀа я из чоалхане карара предложени? Чоалхане карара предложени оал, нагахьа санна цаӀ кертере, вож е вожаш массех караре дола дакъаш долча предложенех. Масала, уж хила йиш я, тайп-тайпарча темах хила йиш я уж. Масала, вай ях, тахан вӀаштӀехьа даьнна даларе, сагот ваха везаш вар со сай даь-да волча, ях вай предложени чу. Сагот ваха везаш вар со сай даь-да волча яхар керттера дакъа да. Фу даь даларе, тахан вӀаштӀехьа даьнна даларе, из цун карара дола дакъа да из. Карара предложени, керттера карара предложенеш вай къесташ хилча, из вай Ӏомаяьй, керттера предложенен дакъа вай диъ саьнна бола къовларгашта юкъе хьахьокх, карара предложени герга къовларгашта юкъе хьахьокх вай. Из е предложени е керттера я, масала, керттера я, ер карара я. ТӀаккха е предложени керттера, карара цар латташ йола моттиг ер бе яц, ер юххьанца дӀайолалуча хана предложени хила йиш я керттера дакъа, тӀехьа хила йиш я из, цар оттам, латтам мича беса хила йиш йолаш ба. Цул совгӀа, цу язбе безаш шун, шоана ха дезаш, дувзаденна къамаьлаш ярадар болх, сочиненеш, изложенеш. Из тема цу юкъе, цу тесташта юкъе шун нийслургйолаш йола темах чуйоагӀаш я. Сенах оал сочинени, сенах оал изложени, мишта язъю вай изложени, сочинени, шоана массанена дика хов. ХӀаьта а оаш кхетаде долаш, масех белгалдоаккхаргда вай сочиненен болх. Сочинени моллагӀа йолча темах хила йиш я из, са хьамсара даьхе хила йиш я из, са хьамсара нана хила йиш я из, тӀема балах, тӀемах хила йиш я из, безама темах хила йиш я из. МоллагӀа йолча темах къаьстта белгалъеш хила йиш йолаш я из, шун, шу тӀадулларга хьежжа бе безаш бола болх ба. ХӀаьта оаш де дезар фуд, шун декхар малагӀа да? Сочинени яздеча хана цу темах язъяр, из тема белгалъяьккхар, из тема хьаелаш, шоашта хетар цу темах, цу чу вай цӀихеза болаш бола поэташи, йоазонхоши язъяь произведенеш, цу юкъера цитаташ яздеш, цу юкъера хьаийдеш е кицашца юкъе кхы хьожаш шоай уйла хойташ, йизза хьакхоачашъеш дӀадоладалар, кульминационный момент, из чакхдалар, из дола долаш хила еза шун сочинени. Изложени масехказа Ӏа йийша, цунах план оттае, шоашта, оаш хьакхетадаьча тайпара дӀаязъе еза изложени. Хьамсара дешархой, вай ха дукха лоаца ха хиларах, еррига темаш белгалйоахаргьяц вай, уж лоаца белгалъяхар вай тахан масех тема, вай Ӏомаяь йолча темах. ХӀаьта оаш фу де дезар фуд аьлча, шоай учебник, грамматика учебник хьаийце, цу тӀара вай Ӏомаяь йолча темаш керда йоахаш, хӀара йолча тема, цу параграфаца бокъонаш а йолаш, масалаш хулаш, упражненеш йолаш хьайоалаяь я вай грамматика, ийслагӀа, бархӀлагӀа, ийслагӀа класса грамматика да из, ялхлагӀа, ворхӀлагӀа класса грамматика да из. Из яздеш, из хьакердадоаккхаш, масса долаш дола хӀама хьаӀомадергда оаш. Ӏадика хийла шун, Даьла раьза хилва.